Hanya hai te kaisa mwtai manphiuka tabuk hwnkhe baba goriya ha pekhagwi nokhorui phaikya hinkhe salanai kubun mwtai mantwi bono boda lukurok chalak tatal hino tai o mwtai manmani thai borok hinkhe norok naitongdi ani channel no paya sa. Norok nungna tabuk sal brum brum no news channel logo kasir phaimani kunu na kunu jaga mwtai manlaio hinui. Hanya hai tabuk bo te kaisa mwtai manjukha kha mo wngkha baba goriya mwtai. Kok tumani bisingtwi saimankha imango sajak phaiwi baba goriya nokhla bwskango dogalmani duaro ha bisingni nokhorui pekhogwi nukjak phaikya hinui. Hinkhe o mwtai manmani thai borok mo wngkha killani khopjak pitrao kamio. Hinkhe tabuk kok swngmung khe kaisa no. Baki mwtai manma no baksa lukurok chalak tatal fajil business khaio hwnka. Hinkhe tabuk o baba goriya mwtai manma no khai lukurok bo nojor bai nasingno bono boda chalak tatal fajil hino. Tamoni hinkhe sal brum brum chwng news rogo kasir phaima nugo mwtai mankha hinui. Kebobo bisar chao kebobo bisar chaya je bisar chanai khe chaui tongo je bisar chayakhe bono chalak fajil hinui hamya comment bai rwma nugo. Kok hinkhe mono tabuk chwng siri siti ni simi no chini baba goriya no chini tiprasa bosongni borok rok chini mwtai kotor mwtai kwtar hinui khulumlai palailai manlai phailai o. Hinkhe tabuk mono chini o kwthar mwtai no boda lukurok bisar chaya wngno tei bono boda hamya hino. Amsuk kok sawui ang ani video no ma pari sinai norok ani channel o chajak khe like subscribe share khainai tapukdi teibo kotal kotal video nainani bagwi.